Dema we xweş bê temaşevanên hêja ji bajarê Tirbispiyê îro bi xelekek nû em pêşberî we ne. Em ê gera xwe di nava xelkên Tirbispiyê de bikin pirs û xelatên xwe wekî her car bi xelkên Tirbispiyê re parve bikin. Em ê niha pirtûka xwe nas bikin paşê jî mijara xwe nas bikin. Pirtûka bi navê Kaxezên Kurdistanî ji aliyê nivîskar Ebdurehman Mihemed ve bi zimanê erebî hatiye derxistin. Ev pirtûk berhevkirina hemû gotarên ku di quncik nivîsa ji bîrdanka dîrokê ya rojnameya Ronahî de hatine nivîsîne. Pirtûk ristek ji jînameya kesayetên ku di pêşxistina zanist, wêje, raman û çandê de xwedî kedeke mezin in û hem li ser asta Kurdistanî û hem jî li ser asta cîhanî bandor kirine ye. Nivîskar di pêşgotina pirtûka xwe de wiha tîne zimên, Dîrokê ti kes mîna Kurdan paşguh nekiriye. Bobelata herî mezin jî ew e ku piraniya dîroka Kurdî bi destên biyanî hatiye nivîsîn. Piraniya wê winda bûye û hinek jî jê hatiye mandelekirin û sextekirin. Amayî jî di nava metersiya sextekirinê de ye. Nivîskar Ebdurehman Mihemed ew bi xwe rojnamevan û edîtorekî çapemeniyê ye. Du dîwanên wî yên helbestan û pirtûkeke kurteçîrokan heye. Di Mehrîcana Sêyem a Kurteçîrokê li Rojavayê Kurdistanê ya di sala 2016 de xelata duyem wergirtiye. Pirtûk ji weşanên Yekîtiya Rewşenbîran a Kantona Cizîrê ye. Di sala 2017 de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Wê îro mijara xeleka me li ser Gola Urmiyê bê. Em ê bipirsin bê Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Gelo li bakur, başûr, rojhilat an jî rojava? Ka em binerin bê xelkên Tirbispiyê wê çi bersivê bidin me? Em gera xwe dest pê bikin niha. Pirseke ji te bikin. Çawa yî? Çawa ne? Baş î? Halê te çi ye? Pirseke ji te bikin. Bêje. Ê te ku diblo herê? Ez cewaba mala min a. Te herê malê? A. Mala te nêzîk î? A. Kerem kir. Oy te Em ê qehwekê dine wa. Oy te sax. Ya ehlo sehla. Her hebê. Ser çava. Navê min Elwan e. Navê te Elwan e. Hûn berê xelkê vê dirê ne? Erê zû de. Elwan ez pirsekê ji te bikim. Ka tu zanê yan na? Bêje. Temam ew ji bernameya pirsa me xelata we Stêrk TV. Ya ehlo sehla. Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Gola Urmiyê. Gerek li gorî navê gerek li bakur bê. Gorî navê dibê. Erê. Virde wirde. Ez wilo tewqa dikim. O go şaş bê. Rast me xelat ke bidim te ha şaş bê ez Wallahi ez wilo rast bêjim. Gorî navê nake gerek li wir bê. Wa. A. Ne hineketin? Na. Wa. Ê. Sedî sed. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava, Gola Urmiyê. Bi erebî dibêje Buheyret Urmî. Urmiyê li aliyê Îranê ye. Ê? Li aliyê Îranê ye. Nizanim ez. Ew ne li bakur a. Ê, nexwe. Li Ê? Gerek e rojhilat bê. Gerek e. Ne li vir ne rojava ye. Wala tu nizanî. Na, ne rojava ye. Belkî vir jî tu nizanî. Ne rojava ye. Na ma bê zanî barim ehlê vê. Erê diya dawî dibê kîjan? Rojhilat gerek e. Wa. A. Te jê nayê guherê? Na. Ha, tu bakur hatî rojhilat. Wilo bes navê nake Urmiyê gerek e li wir bê. Ekîd. Ekîd a. 100%. 100%. Tamam baş bû te guhar. Wa. Wala. Bersiva rast. Ez bê tehediyan bir ya ewlî rast bû. Na na bersiva bersiva rast rojhilat. Tamam. Erê baş bû te guhar te ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Ez bidim te bê dirê û spasiya te dike. Pîroz be te. Çekî dibêjî? Xwedê gelek spasiya we dikin. Wey sabê spas xweş. Û saeta we xweş û ev tiştê wilo gelekî weket bên û. Te her hebê. Hinekî weket bê alem tiştine wilo belkî me nizanîbû jî bes heva. Tamam wa te nas kir tu diyariya xwe jî girt. Diyarî jî bir û me nas jî kir. Bijî Ser çava kerem kir. Tamam wey sabê tu bi xêr herê. Oxir bê ser çava. Xwedê min rast birê xwe dayê te. Ez ê bêm cem te. Ez ê em ê em ê te nas bikin. Çawa yî? Tu baş î. Em bê cem te hen cem yadê. Wala her cem cem çêtir e. Ê? Her cem cem çêtir e. Tu nayê. Tamam kam em ê bên cem te. Waya dê daxwazê derkeve. Navê te bi xêr? Navê min Alan e. Hûn ji xelkê vê derê ne? Erê, em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ehlen û sehlen. Erê, bernameyê pirsa me xelata we. Serçava. Em pirsekê dikin, hê dizanî bi xelatê kirtin. Walla me zanîbû zanîbû. Tê jê hatî ne jê hatî. Ê wallahî. Yani wilo agahiyê tê alî coğrafya wa de hene. Xwedê. Yani. Tamam ez pirsa xwe ji ser bêjim. Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Buheyret Urmiyê. Pê bi erebî dibêjin Buheyret Urmiyê. Li bakur, başûr, rojhilat, rojava. Kîjan ji va aliya ye? Walla ez zanim, tiştê ez zanim Urmiyê li rojhilata. Gorî tu dizanê. Gorî ku ez zanim. Ê û gorî tu zanê tê ser wê bimînî yan tê biguherê. Li gorî zanebûna te. Te li gorî zanebûna xwe herî? Gola Urmiyê. Ha Gola Urmiyê li rojhilata. 100%. 100%. Tu naguherî? Na na. Rast be zê xelatê bidim te. Ê walla te da ew efen bi ser efû ka. Rast bû rast bû ne rast bû ew a. Tamam heke ne rast be ez ya rast ser bêjim. Bêje xemî. Û rast be ji xwe zê xelata te bidim te. Ser wê rojhilat. Ha ser rojhilat. Tamam baş e bijî ji te re. Ew bi xwe ye. Saxbî. Di rojhilat. Wey tu sax bî. Ez xelatekê bidim te. Tamam. Xelata me jî ev e. Em din te pîroz bê li te. Û bi xatirê te silavê me li yadê bike. Wey tu sax bî ter hebî. Bînî di xweşiyê de. Xatirê te. Alo çawa yî? Ez bên pirsekê ji te bikim. Ê? Em ji televîzyona Stêrk tê bîne. Çawa yî qewet bê ji te re. Tabi. Berê xwe bidin kamîrê. Erê em ê pirsekê ji te bikin. Tamam em ji televîzyona Stêrk in. Em pirsa dikê ku dizanî bi xelata bidim wan. Ser çavê. Kam bile. Berê te kî den malê ye? Berê min malê. Tu ji karê xwe jî Erê wala. Navê te bi xêr? Şefî. Ê ser çava. Sax bî. Pirsa me ser Gola Urmiyê ye. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojhilat, Rojhilat. Rojhilat. Tu jê bawer î? Agahiyê te wilo serê hene? Urmî li Rojhilat a. 100%. Tamam got ez bi zê xelatekê bidim. Te şaş min ji xwe zê a raşt bêjim. Tamam. Em ê firsetekê bidin. Te biguherî yan te serê bînê? Na ez ser bînim. Te serê bînê. Tu jê nayê xwarê. Gola Wanê li baş bakur e. Bakur e. Û ewna li başûr e. Bijî ji te re. Sax bî. Gola Urmiyê li baş Rojhilat e ez ê xelatekê bidim te. Tamam ev jî xelata te pîroz bê te. Wey tu sax bî. Te xweş tu bi xêr herî. Ser çavan. Ser çavan. Tu bi xêr biçî. Sax bî te re bî. Ka kî ji we jê hatiye? Kî ji we jê hatiye? Ne tu kes. Xwedê ênek ji we jê hatiye hene. Ka hûn her sê werin ka hûn. Ka zê pirsekê ji we kim. Hûn zanî min zê xelatekê de tu tenê mayî xuyayê tu jê hatî. Ka pirse ka wer. Ê ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî min zê xelatekê bidim. Te hevalê te her du çûn. Tamam. Demek ji xwe ne bawer in. Tamam. Navê te bi xêr? Gulbarî. Tu ji dibistanê tê? Are. Refa çendayî? Ya daha. Daha tu jê hatî. Çima tu dikenî? Riyadiyat de ne jê hatî. Na tamam em riyadiyat em ji te napirsin bîrkarî. Tu coğrafya de çilo yî? Yani malumat. Xwedmeşînim. Xwedmeşînê. Ka belkî tu bêjî xwedmeşîn. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Gola Urmiyê. Gola Urmiyê. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bakur. Nizam. Bakur ez bêjim. Gola Urmiyê. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Kîjan e? Bakur. Werde werde. Ka wer te dibe çê ka wer. Ka wer te hin be nêzîk bê ka wer. Ka ev navê te nas kin. Sîdra. Sîdra? Ta Sîdra tu refa çend dayî? Ya dama. Tu jî pêre yî? Tu jî hatî wek wê yan na? Bi rastî dibêje ez ne jî hatî me. Tamam me pirs kir me got Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Îranê? Îranê ku derê? Me got Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Rojhilat? Ê te dibê Rojhilat. Hevala te got Bakur. Rojhilat. Ê te ê te Rojhilat. Ê te Bakur. Ê? Ê te Bakur. Ê nizanim. Rojhilat, Rojhilat. Ya xwe bêje. Rojhilat. Ê te Rojhilat. Wê te? Bakur. Ê te Bakur. Wê derketiya jî hatî awa. Bersiva rast Rojhilat e. Tamam ez ê diyariyekê bidim te. Tamam. Tamam. Diyariya me jî ev e. Pîroz bê. Û hevala te da pêşiya te. Tamam bi xêr biçin. Xalo çawa yî? Baş î? Ka em ê pirsekê ji te bikin. Çawa yî tu baş î xalo? Navê te bi xêr? Wallah Abdulwahab. Hûn xelkê Tirbispiyê ne. Erê bûye. Tu tê barê te giran e û tu westiyayî. Na na ne giran e. Ne giran e. Na na cil e. Tê tu ji karê xwe vetî. Na bi xwedê ez çûbûme sûkê. Wa. Ê de Muallimê qewet muteqaid im. Qewet bê ji te re. Sabir Ehmed. Em pirsekê ji te bikin. Ka bêje. Em ji televîzyona Stêrk TV ne ji xwe. Ahlen û sehlen. Em pirsa dikinê dizanim xelateke din wa. Ka bêje. Temam pirsa me Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Yani Buheyret Urmiyê. Bi erebî jî tê bêjin Buheyret Urmiyê. Gola Bi erebî bêje de ez erebî me me kurmancî ya evna walla bi Erê, erebî. Buheyret Urmiyê temam. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bakur e, başûr e, rojhilat e, rojava ye? Kîjan parçî? Ne li vir e ekîd. Bêje li wî aliyê Walla tu niza bikî hatibê vir nigê Na na na. Na na ekîd. Te dibê kîjanê? Kîjan parçeyî? Rojava yani. Rojava ev der e? Rojhilat. Ez nizanim. Ez nizanim. Ez pirs me got bakur, başûr, rojhilat û rojava. Rojhilat. Ema wilo rojhilat. Erê walla ê ma te negot bi erebî ez zanim coğrafiyen ne wilo ya. Erê niha li gorî te li gorî te li gorî te coğrafya te dîtiye ku derê ye? Wek em got dîte. Rojhilat e. A. Li kîjan alî yani? Ê bi xwe dihêca. Were cem min de atlas şerî te bikim. Dema dûr de te ekîde xeberê te jî heye te dîtiye. Ji ber siba xwe bawerî. Sax bê rahmet dê Tamam. Tê ser wê bimînî ya tê biguherî? Na naguherim. Tu naguherî. Tamam baş e ber siba te rast e. Ez xelatekê bidim te berê te herê. Sax bê rahmet. Wey sax bê ez diyarêkê bidim te. Kerem ke. Pîroz bê. Erebî got bana jî gelek tiştan. Wey tu sax. Tu bi xêr herî. Ka mamoste ka deqeke. Em ê pirsekê ji we bikin ka wer. Ê te erebî ka ka hevala te çima çû? Ka we pirsekê ji te bikin. Tam kêfa te ye. Ka mer cem va mamoste. Ka mamoste merhebe ji we re. Dema we xweş bê. Hey ez ê pirsekê ji we bikim. Ez ê pirsekê ji we bikim. Zanî ez ê xelatkê bidim we. Kî ji we jî hatiye? Hûn her sê jî mamoste ne ne? Kî ji we jî hatiye? Herî jî hatî. Tamam. Tu mamosta çi? Tu mamosta çi? Civaknasî tê? Ziman. Ziman tê? Ez ji ziman. Tu ji ziman. Em gerek bên civaknasî bêtirî nêzîkî pirsa me. Tamam. Navê te bixêr? Zêrîn. Zêrîn. Navê te jî xweş e. Û tu civaknasî jî dê tu mamosteyî jî gerek pirsa me zanibê. Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Ê Bakur e. Bakur? Ka pê bifikire em ji hevalê te jî pirs bikin. Urmiyê li Tirkiye. Yanî ku dê Bakur? Bakur e, Bakur e. Na Başûr e. Nizan pê fikre ez niha bên cem te. Nizanim wala ez. Ê te dixwaje dikişînê. Kurdistana Îranê bê belkî. Ez nizan min pirs kir min got kîjan aliyê Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava. Rojhilat. Rojhilat aha Îranê hate bîram Îranê. Ê te? Îran. Rojhilat. Li Rojhilat. Ew çi dibêje tu wek wê tê. Na na li Rojhilat. Rojhilat. Baka xweziya wan tu ez şaş bê. Rojhilata. Ya we şaş bê hûn ê pev kevin. Ez nizanim ez wilo dibêjim. Sadî sad hevaltiya we xurt e ne? De baş e bijî ji we re. Hûn ê ser vê bibin ya hûn ê biguharin. Ez firsetekê Na na ew ew. Ez firsete dabim. Ê? Ew ê xwe xwe kişandiye. Hûn bersiva rast bidin? Ev e Rojhilata. Rojhilat. Ê de jî Rojhilat. Tamam baş e bersiva we her du jî rast e. Tamam ez erkê xelatekê bidim we. Tamam. Tamam xelatekê bidin we. Tamam. Xelata te ev. Ê te te xwe jê kişand. Te xwe nekişand ba te jî niha standiba. Sax be bi xêr biçin. Serkeftin ji we re. Sax be. Merhaba ji te re. Ez rast têm cem te. Tu çawa yî? Tu baş î? Tu li vê derê sekinî ev tu li benda me yî. Kirim kir bêje ser çavê. Navê te bi xêr? Ez Mehmûd. Mehmûd xelkê Tirbespiyê ne. Tu li vir kar dikê yan tu hatî bi karekî? Na ev mehelê min e. Ev dikana te ye. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çavê min. Ez pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Ser çavê min. Tu niz tu nizanî bê tu şaş bikê ez ê bikim dikanê de tişkî bidim. Xêr. Ez û şansê xwe. İnşallah xêr e. Ser çavê min. Tamam em jî hêvî dikin xêr bê. Kirim kir. Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Gola Urmiyê bi erebî jê dibêjin Buheyret Urmiyê. Li aliyê bakur e, başûr e, rojhilat e yan jî rojava ye? Lê dibe çi? Belkî bakur bî. Belkî Ez ne mutakidim. Ne mutakidim wallah. Xwe me jî çar dan te. Nizanim xwedî ez wilo xeyar cem xwe gote nizanim. Ema lo cem xwe. Nizanim erê. Sadî wekî şaş be. Nizanim. Şaş be xwedî kem me Ya wezet emir dike ser çavê gelo sela. Tamam. Te bê bakur. Bakur. Tu naguharê. Xwediya ma em ê wilo. Bakur a em naguhar. Tu jê nayê xwarê. Bakur nim tekidim ez ji me wilo îhtîmalek danî. Erê. Yani li ber guhê te ketiye ma ne stran jî serê heye. Xwedê neçi. Stran jî serê dê Urmiye Urmiye. Xwedê rast e bes wallah mîsiye bes nehişêm bidabit kîza. Nema xweşik tê bîra. Na xwedê. Tamam. Em xetiyar jî bûn hinekî. Xwedê belkî bal. Dora Tesîra wê, tesîra wê, erê rast e. Tamam tê ser wê bimînê ez firseta dawî didim. Tê ser wê bimînê yan tê biguharê? Em ê ser wê bimînin. Tê ser wê bimînê. A. Ê wela bersiv şaş e. Ya sûdê xêr. Bersiva rast rojhilat e. Mehel ber te ye. Mehel ber te ye ez caz im. Sax bê te re bê. Mînê xweşiyê de. Wey te re bê. Sax bê canê te. Sax bê. Merheba. Çawa ne? Baş im. Em pirsekê ji we bikin. Ê, em ji televîzyonê ne, em ê pirsekê ji we bikin. Ê, em pirsa dikin. Ê got zanêm xelatekê din wa. Camêrî ola. Te camêriya xwe dijê. Navê te bi xêr? Navê min Evdilberî ye. Û xelkê birin? Mekteba te ye? Na ola min hatine ji Tatî karê te li wê derê heye. Ê tamam te ji wa re kiriye. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim, tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Tu coğrafya çilo ne? Dê ne hevqasî. Ne hevqasî ne. Tamam. Gola Urmiyê. Te nas kir? Erê. Li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Kîjan ji ve aliya ye? Ya Urmiyê. Gola Urmiyê, Buheyret Urmiyê bi erebî wilo jê dibêjin. Kara em zaroka bipirsin, ew çi dibêjin, qet pê bifikire. Gola Urmiyê li ku ye? Kîjan alî ye? Beqey Bakur. Beqey Bakur e. Tê? Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Rojhilat. Rojhilat. Û ew dê Rojhilat, ew jî dibêje Bakur. Û tu dibêje. Tê biya kî ji wa bikê? Alîkariya kî ji wa bixwaze? Her ke bersivek dan. Kî ji wa jê hatiye? Ev her du zarokê te ne? Her du jê hatine. Ên ha di vê pirsê de wê nas werê naskir kîjan jê dî jê hatî tire. Tê biya kî ji wa kê? Ew navî çi ye? Ehmed e. Ew? Mihemed e. Ehmed yan Mihemed kî ji wa? Di navbera Ehmed û Mihemed de ma. Mihemed e. Ê? Ya Mihemed. Tê gorî Mihemed e erê. Tê yek çûçik. 100%. Û goşaş bê. Goşaş bê ji xweş. Goşaş bê tarê malê tişna jê bike. Jê çi xweş. Tê ser wê bimînê. Tamam bersiva Mihemed ya rast e rojhilat e. Tamam bersiva îna rast ez ê xelatekê bidim te. Ca tu wê xelatê gerek tu bidî Mihemed wala. Ez dim te û tê bidî Mihemed ji ber ku wî alîkariya te kiriye. Tamam baş e destê we sax bê. Serkeftin ji we re di xwenda xwe de serkeftî bin. Xatirê we. Ev bên pirseke ji we bikim zanî bi zê xelat ke bidim we. Merheba ji we hemû re. Hûn çawa ne? Xwedê belkî hûn hemî jî zanîbin. Kam bên nav we ka pêşî. Em ê yek bi yek we nas bikin. Ê ji we jî hatî kê bêje bê ez ê bersivê bidim. Hê? Denga nakê? Hê? Denga nakê? Muşkile ye. E tamam em bibên cem we herduan. Navê te bi xêr? Navê min Hemze ye. Navê te Hemze ye. Navê te? Mihemed Elî ye. Mihemed Elî. Em pirsê ji kî ji we bikin? Ew mamosteyê me ye. Ew mamoste ye? Em ê bên cem mamoste. Bise na wala. Tamam. Ez ê pirsê ji te. Xwedê ew mamosteyê me. Wa xwe kişand. Ez pirsekê ji te bikim. Te got Hemzeyê navê te ne? Tamam ser çava Hemze. Sağ be. Pirsa me ser Gola Urmiyê ye. Gola Urmiyê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Buheyret Urmiyê tê bi erebî jî dibêjin Buheyret Urmiyê. Tamam. Belê. Ew kîjan aliyê Kurdistanê ye? Kîjan parçî ye? He, kîjan parçî ye? Li parçeyê Bakurê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê. Ha. Îranê? Te xwe kişand. Erê te xwe Te xwe kişandiye. Te xwe ji meselê. Tamam. Erê. Tamam. Em ê em ê jê pirs bikin. Alîkarî lazim e beraberê xwe bidê te. He, kerem ke. Ê, me got kîjan alî ye? Me got aliyê Bakur e. Aliyê Bakur. Ha. Tu jê bawer î yan na? Ê wela ez gelekî têla em ser wilo bes ez dibêjim ya vir de wir de ez dibêjim. Erê tu jê bawer bê bê ew e, tu jê ne bawer bê tu karê biguharî. Na amma ku gotî bi bazara ewlî xweştir e ji ya di. Bazara ewlî bakur me erê te bazarek kiriye. Erê. Erê. Min got li bakurê Kurdistanê. Li bakur e. Naguharî? Na. Got bersiv şaş bê. Bersiv şaş bê saeta te xweş. Ev ya tê ev dika. Na ya vî cemre. Ya wî ye. Dostê min a. Ya xwe te wî xwe da alî em nikarin tişkî jê bistînin. Nizanim. Tamam. Ez firseta dawî dime te. Tu jê bawerî tê bê bakur yan tê biguharê? Tê. Tê biguharê yan tê ser wê bimînê? Em ya dawî dikin te. Mişkila me biryara xwestan de em naxwazin. Biryarê nayê guharê. Em naxwazin. Nayê guharê. Ew bin aşîtî wilo na. Erê. Tu dibê bakur. Belê. Bersiv şaş e. Akîd. Bersiva rast rojhilat e. Rojhilat. Xwe mamoste got, me got bigî tu were ser raya wî tu nadî ser raya wî. Êwa bersiva te. Çê nabe ez me. Te biryara xwe girtiye. Erê me. Biryara xwe digirê ser biryara xwe. Erê bi debet eyn wilo ya. De baş e bijî ji we re. Destê we sax bin kêf xweş bû me hûn dîtin. Xatirê we min xweşiyê de. Weke min bû ne wilo. Wek te bû. Erê wala. De baş xatirê we. Min xweşiyê de. Ew merhebe ji we re. Qewetê. Çawa ne? Baş e. Kes ê ê ez ê pirsê jê bikim ka dizane ya nizane. Ka ez bêm ez bizî birim cem te. Ez bizî birim. Ka wer wer wer. Wilo be wilo be cilê xwe be ka wer cilê xwe be ka wer. Ê ka wer ez ê pirsê ji te bikim. Ê? Berabê berabê. Ê ka wer ez ez pirsekê ji te bikim. Ka wer ka wer vê derê ka wer qadir. Ê ê شو اسمك؟ يزن يزن ايوه تشتغل هون؟ اي نعم تمام بدي اسالك سؤال اسال تمام اسال اذا تجاوب اعطيك هديه ايوه اذا ما تجاوب لفت شاورما غير شاورما بكباب تمام مشكلة تمام بحيرة أورمية بحيرة أورمية سمعان فيها لا والله خيو بدي أعطيك الخيارات كمان وأنت على حسب حظك ايوه أنت اختار تمام بحيرة أورمية بأي جهة من جهات كردستان موجودة تمام الجهة الجنوبية ولا الشمالية ولا الشرقية ولا الغربية بأي جزء من هالأجزاء تمام بأي جهة قلنا الشمالية الجنوبية الشرقية والغربية الشمالية الشمالية ايوه هيك انت وحظك هون وحظي واذا غلط وغلط غلط غلط خوش اخذنا الشروط بدنا نا... بدنا ناخذ شاورما نعم، حقك اي والله سوز مردا قلت يا شاش بي وشاورما بدي بس خو برسب راس من خلاطي بدي انت برسبها ويجي دي بيجي باكر ايه شو ما حدا يساعدك ما حدا حوالين ما حدا يساعدك ما يساعدني قلنا الشمالية والجنوبية ايوه شرقية غربية أي واحدة من هدول أنت اخترت أيوة. الشمالية ايوه إيه. نبدل الخيار بدل ما تبدل نبدل الشرقية ايه الشرقية تغير الشرقية ايه نغير إيه؟ والله لا على هاي آه، ما عارف شو نسوي ليش غيرت ليش غيرت؟ إيه؟ هي تضل على الشمالية ولا الشرقية؟ أو نهاد بيجيرو جراد جوهرت كامبنر خيو الشرقية شرقية للسر للسر وجلاد صديقي ش... شرقية خلاص أكيد اكيد إيه؟ الشرقية تمام جوابك هالمرة صح الجواب الأولي كان غلط بس ما راسك جوت جو رجلات ما ناكل شاورما والله خسرنا بشاورما خسرت، خسرت. تمام خيو يعطيك العافية اسم وهاي القناة؟ مبروك قناة ستيرك نحن ستيرك ايه ايوه علي يعطيك العافية تسلم يا رب تسلم يا رب أهلا عيدي ويت صاغبة صاغبة مهرن والله ايه ويت صاغبة عافيت بي Li vê derê jî em gera xwe ya di nava Tirbespiyê de bi dawî dikin, em digihêjin dawiya xeleka xwe. Em bi hêvî dikin ku we demeke xweş me re derbas kiribê û em spasiya we dikin ku heta niha we li me temaşe kiriye, niha jî bi xatirê xwe ji we dixwazin, bi xatirê we.